bore fach hyfryd fan hyn yng Nghylch y Moch yn gweld doniau'r trinwyr ifanc. Y plant ifanc yn dangos eu doniau'n arwen y moch yn gwmpas y cylch fan hyn. Ac un sy'n gyfarwydd iawn o'r gystadleuaeth yw Joyce Owens o Lanon Llanelli. Nid wrth gwrs achos bod chi'n gystadlu, ond achos bod chi rhywun yn y cylch yma sydd yn cystadlu, no se, mae mab ydych chi mewn yma. Odi, mae Llyr mewn yn trial ei orau i control o'r mochyn ar foment. A beth yw'r mallir dyn ni'n gweld efo'na yn y cornel pella? Beth mallir yn dangos yma yn y cilch? Mae'n dangos mochyn Cymraeg, gilt ifanc wedi cael ei geni yn Ionawr. A cysadleuaeth i'r rai 7-8 oed yw hwnna, mae'n llir yn 7 oed. Ydy, 7 oed ydy, 7 anner ydy. A sŵt chi'n parodoi'r cysadleuaeth yn yw llir yn neud lot tipyn o hyn tu fas i'r sioe? Na, i fod yn onest i chi nad i, ond mae e'n joio amser ni'n dod i'r sioe. Mae e'n, wel, mae e'n golchi'r moch cyn bod ni'n dod i'r sioe a bethau. Ond mae e dawn dy fe i gwybod beth i wneud. Mae'n gweld ni'n trafod nhw gwmynt, chi'n bod yn y fe, so mae e'n pigo fel lan wrtho ni. A faint o fwch sy'n gyda chi gytre? O, tair fwch sy'n gyda ni ar y foment, ni'n di cyto nôl, chi'n bod yn y fe, ond... Odi, na, mae digon o waith wrth ni. Ie, a rhaid ni'n dod â llwyddiant, tipyn o llwyddiant i chi wedi cael cil wobr am y rhwch benywaidd. Do, diolch. Dwi'n chi wedi cael sioi dda. Ond, gwrdd chi, beth yw'r ddawn o ddangos? Iwer rhywbeth sy'n naturiol ynddo chi, chi'n tynnu at greadur ni, ond yw'n rhywbeth chi'n gallu dysgu a mireinio'r grefft i fi? Mae rhaid chi'n gweld, mae'ch tad yn mynd mewn, mae nhw'n dysgu wrth beth i ni'n neud. Hefyd, maen nhw'n dysgu wrth temperament y mochyn hefyd. Maen nhw'n goffo controlo fe nawr gyda'r ffon ar bod, neu siŵr bod y mochyn arall yn cymysgu, bod nhw yn gwynto i gilydd, mae dieddolwg mynd i cwmpo mas, achos dwi'n ddim yn gwarwydd â sent i gilydd, yn dyfa, so mae rhaid watcho. Chel fel maen nhw'n dod i bord o flan nhw mynd nawr y lle bod nhw'n cymysgu gyda'i gilydd. A, reit, wylai. Felly mae'n bwysig, ych chi ddod i nabod yr mochyn hefyd, fel bod chi'n gwybod sŵt mae drin neu ffrin hi yn y cilch. Odi, chymod, mae'n, os chael nawr, maen nhw'n dechrau bygita neu gilydd fyna nawr, mae eisiau bod rhannu nhw bant, chymod, yn y bed, achos... Mae nhw'n cael bach o waith. Mae'r moch yma'n meddwl un enn. Ond gwerwch chi, Joyce, sŵt wedi ddech chi mewn i'r maes ar ddangos yma? Oedd yn rhywbeth oedd eich tad neu teulu chi'n neud o'ch blan chi? Oedd gwrau dad yn mynd lot i siows cyn ni. Oedd mam a dad yn arfer siowan porc yn yr Christmas market, chymod, yn y beth. A pan mae'n anodd i'w wydd o miwn i ni, achos mae'r hyn dechrau'n ifanc iawn yn dyn, mae'n braf i weld e, achos ni wedi gweld rhieni, ni wedi gweld chythau yn y cilch, mae'n braf i gweld yr ifanc yma'n dod trwyddo. Pan mae'n anodd i'w wydd? Mae'n anodd i gwybod, chymod, beth mae'r judge yn edrych am, chymod, yn y beth, a cadw sylw o'r mochyn ar y judge. Mae'n gweithio fel ddo, oedd yn hw chi mae'n mynd mas trwy'r amser i'r cornel. Mae rhaid i chi cadw ddi fynd mlaen. Cadw ddi, neu siwr bod y beirniad yn ei gweld i fi. Mae'r beirniad i weld fel sy'n mwynhau. Mae gwen ar ei wyneb yna, Andrew Warren ar ei weld. Mae ydy, mae'n beirniad i nifer o ddosbarthiadau yn ystod yr wythnos. Odi, mae e. Ond mi'n siwr mae hon yw un o'r rhai mwyaf pleserus mae ydy wneud. Odi, odi. Mae e'n gweld pwy, ble mae'r future yn dod o, chymod yn y fe. Ie, dyfodol y maes ar ddangos. O'n blaen ni nawr, fi'n siwr bod sawl enw gan gynnwys llir yn mynd i fod yn enwedd fyddwn ni'n clywed llawer iawn ohonyn nhw yn y cilch. Yn ystod y blynyddoedd. Oi. Mae nhw'n cael gres i siarad fan hyn. Ar fi'n iau y sioe. Mae wedi bod yn wythnos sydd wedi bod yn brysur i bob un ohono chi'n dangos fan hyn. Ond mae nhw'n dal i fynd fan hyn. A hefyd mae grŵp o'r moch sy'n mewn na fo. Mae'n tri o'n nhw'n January Zuno. Mae nhw'n dieddol o fod atha leifli. Mae nhw'n rhaid ifanc a chybod ma chi. Felly llai o brofiad o fod yn y cilch na felly rhai i un. Ond nawr chwbwa hwch ti chi. Mae'n mwy tywel. So mae'n bach yr hwyddoch. Mae'n dipendo ar y hwyl. Chymod yn y fe. Ie. A sŵt maen nhw wedi cadw yn ystod yr wythnos? Sŵt mae'r moch? Sŵt maen nhw'n para o'r wythnos? Maen nhw'n very good. Mae'r tywydd wedi bod yn addawol i nhw, chymod yn y fe, dim rhy dwym. A maen nhw wedi bod yn iawn ydyn. Fi'n gweld fan hyn y beirniad Andrew Warren ar y Swydd Efrog. Mae'n cael gair gydag ambell un o'r cystadleuwyr. Odyn nhw'n dieddol yn ein o'n dieddol ofyn ambell i gwestiwn? Odyn maen nhw'n holi am y llythiau enwer y mochyn a pwy oedran i'r mochyn a hefyd os ydy hwch mewn yn yr ring mae sawl toriad maen nhw wedi cael. A rei felly maen nhw'n profi gwybodaeth ddim jyst troi lan edrych yn bert yw'r job a tre cadw'r mochyn ar ei drywydd neu ar ei thrywydd. Maen nhw'n goffo gwybod y histori o'r mochyn hefyd chymod yn y fes. Odi llir wedi cystadlu yn y cystadleuaeth mawr blan? Odi, bod ni'n trio bob blwyddyn chymod i dynnu fe mewn chymod yn y fe. So mae'n ni'n joio. Mae i weld fersyn mwynhau hefyd yn dangos y moch yma o gwmpas
Ydy. Y cilch. A wara teg, i feddwl mae 78 oed yw'r cystadleuwyr yma fan hyn. Ydy. Maen nhw'n ei tipyn wedi bod yn ymwneud fan eill yn ei feddwl neud. Mae'r tegan nhw wara teg, dyn nhw. Maen nhw gyd yn gweithio dda. Ydyn. A maint yn dyn nhw a chwbl. Wel, wara teg, mae'n ledd o gystadleu. Ydy. Braf i gwylio. Ydy.